Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak kanduang sibilan tulang, ubek jariah palarek damam, ganti sitawa jo sidingin, ubek mato patang jo pagi. Anak kanduang badan di ayah, agak kamari malah anak duduak, ado nan ka ayah katokan. Kok iyo anak ka marantau, dangalah pituah dari ayah kanduang. Karatau madang di hulu, babuah babungo balun, marantaulah anak dahulu, di rumah paguno balun. Mako untuak itu, oi anak kanduang, salaruik salamo nangko, memang iyo, dari ketek lah ayah gadangkan, lah ayah sekolahkan, lah ayah tunjuak ajari, sampai sakarang kini nangko. Tapi rasonyo, hai anak kanduang, banyak lai nan alun ayah pabuek. Mako untuak itu, kok iyo anak ka marantau, dangalah pituah dari ayah kanduang. Kok iyo anak ka marantau, bak papatah urang tuo-tuo wak saisuak, carilah paruik nan indak barisi, pungguang nan indak basaok. Tapi kini tu, oi nak kanduang, jangan sampai di sinan sajo. Kok iyo anak pai marantau, tapi carilah dado nan indak barisi, kapalo nan indak basaok. Artinyo bana, kalau hanyo sakadar mancari paruik nan indak barisi, pungguang nan indak basaok, hanyo kito mancari, yaitu untuak makan jo pakaian. Tapi kalau dado nan indak barisi, kapalo nan indak basaok, aratinyo bana, alimu nan ka dicari, malu nan ka ditutuik. Itu pituah dari ayah kanduang. Salanjuiknyo, oi nak kanduang, pandai-pandai anak di rantau. Kok mangecek iyo di bawah-bawah, manyauak di ilia-ilia. Jago jangan urang ka tasingguang, pandai-pandailah, oi nak kanduang. Dan jo nan utamo sakali, jangan tinggakan sumbayang. Karano tu nan pokok bana dek awak nak kanduang. Karano Tuhan lah mamarintahkan, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsan." Sambahlah Allah. Itu nan utamo sakali. Dan jangan persekutukan, jangan syirik, dan juo kapado kaduo urang tuo hendaklah babuek baiak. Tigo ko kana-kana bana, oi nak kanduang. Manyambah Allah, aratinyo sumbayang jangan sampai tingga. Sabab dak ado gunonyo nan lain kalau sumbayang lah batinggakan. Dan juo usahokan, jangan hanyo sakadar sumbayang nan limo wakatu, tapi tambahkan jo sumbayang malam dan jo sumbayang duha. Cilako oi nak kanduang kalau sampai anak indak sumbayang. Sumbayang tu nan utamo, wadah dari sagalo ibadah, nan partamo ka dihisab nanti di dalam kubua. Dan juo bagi ko iyo anak indak sumbayang, itulah narako sakar tampaiknyo. Dijalehkan dek Tuhan di dalam surat Al-Mudassir, "Ma salakakum fi sakar?" A nan manyababkan masuak ka dalam narako sakar? "Qalu lam nakun minal musallin." Dulu kami tamasuak urang-urang indak sumbayang. Sudah tu, oi nak kanduang, di dalam ayat nan dibaco tadi, sambahlah Allah dan jangan persekutukan. Nah, jangan sampai syirik. Jangan sampai manduokan Tuhan. So, kalau sampai manduokan Tuhan, apuih sagalo amal ibadah nan awak lakukan. Sadakah nan dikaluakan, Al-Quran nan dibaco, perbuatan baiak nan dikarajokan, apo pun kabaikan-kabaikan nan anak kanduang karajokan, kalau lah mampasekutukan Tuhan, mako abih sadonyo. Mako, jago bana tu, anak kanduang. Sabagaimano dijalehkan dek Tuhan di dalam surat Az-Zumar, "Lain asyrakta layahbatanna amaluka." Jika engkau mempersekutukan Allah, maka akan hapuslah sagalo amal ibadahmu. Sudah tu, "Wabil walidaini ihsan." Kana bana tu nak, andaklah babuek baiak kapado kaduo urang tuo. Urang tuo nan manggadangkan awak, kadang-kadang siang jadi malam, malam jadi siang, kapalo jadi kaki, kaki jadi kapalo. Mako untuak itu, oi nak kanduang, kana bana hargai. Kana bana urang tuo, jangan sampai durako, jangan sampai malawan. Sanangkanlah hatinyo. Sabab doa dari urang tuo itu sangaik makbua sakali, oi nak kanduang. Memang, kalau ka mambaleh jaso urang tuo, ndak ka bisa doh. Sabagaimano kato Nabi, walaupun digendong ranggaik awak itu, tatkalo malaksanakan haji kuliliang-kuliliang Ka'bah itu, alun tabaleh jaso urang tuo. Tapi hanyo bisa babakti. Ndak bisa babuek baiak banyak, sakurang-kurang jangan sakiti hatinyo. Bahkan di dalam Al-Quran Tuhan mangatokan uff sajo dilarang. "Wala taqul lahuma uff, wala tanharhuma," dan jangan engkau bentak dia. Nah, itulah pituah ayah kanduang kapado anak kanduang nan pai marantau. Di sampiang sumbayang, dan jangan mamparsakutukannyo, dan adalah kapado kaduo urang tuo baiak, dan juo rajin-rajinlah basadakah, oi anak kanduang. Elok-eloklah bagaul di parantauan, sudah tu cari, jangan sumbarangan untuak bagaul. Jangan sampai awak tabao rendong jo kajahatan-kajahatan urang-urang nan sakuliliang awak, oi anak kanduang. Nah, itu sajo. Salamaik di parjalanan, oi anak kanduang. Pailah nak marantau, tapi jangan salamonyo pai marantau. Pulang juolah sakali-sakali, maliek kampuang halaman, maliek tapian tampek mandi, maliek ayam jo itiak, sarato ladang dan juo sawah nan lah salamo nangko anak kanduang sato di dalamnyo untuak bakarajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.